L'an passat, dins l'emission Artistas de Noste, ÒCtele vos fasiá descobrir l'artista Samuel Meric e son instrument atipic, lo carnyx. Voliam uèi tornar sus son actualitat, puèi qu'amb son grop Gofannon ven de sortir un single e un clip novèl que s'apèla Light the Dolmen Up. Al contra de las aparéncias, las paraulas son en occitan, en anglés e en suedés. Gofannon, amb un Samuel Meric lo pèl al vent, fa un rock folk inspirat per la musica medievala d'Euròpa tota. D'unes dison lor estil folk pagan, d'autres rock medieval. Çò segur es que la lenga occitana s'acòrda a meravilha amb lo suedés e l'anglés, aquel mescladís fa un ADN sonòr unic. Gofannon mena la lenga occitana de cap a d'orizonts novèls. Nos agrada fòrça e vos convidam a descobrir aquel grop a travèrs los rets socials, Bandcamp, Facebook, Instagram, e mai demoratz atentius, un album e de datas de concèrt van tombar lèu lèu.